A'hneiv, duqv zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic gengh longx hnyouv mbuo aengx duqv juangc jiex yiem naaiv buangh yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih. Za'gengh a'hneiv haic, tov zorqv yie taux Kaeqv Fuqv fin-saeng, taux Wuonh Doz fin-saeng, caux Guei Sen fin-saeng, aengx caux dorh naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh, ih muonz nor mbuo nyei muoc li nor ninh maaih diqv dien gong, ninh nor nzuonx wuov jiex biauv nor mbuo daux gaux weic jienv li, ninh duqv daaih. Se gorngv li mangc jienv dienx taaih nor yie mbuo jangx li nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun li. Nor tov fin-saeng mbuo oc, tov Kaeqv Fuqv fin-saeng, tov zorqv yietv deix mienh muoz-doic. Bun yie ndaangc fai? Ninh gorngv bun yie zorqv yietv mienh muoz nor oc. Sih zaang yie tov zuiz oc ndo wuov. Weic zuqc ndo wuov hnangv daaih ih zanc ndo wuov mbuo hiuv duqv lorqc ndo wuov, Ziouv Jiem Gux oc, Ziouv Jiem Gux ninh jangv heuc daaih, ninh buatc mbuo mv cuotv nor ninh heuc daaih. Nor se ninh gorngv, o, buatc cuotv naaiv, naaiv ih zanc mbuo cuotv aqv oc, naaiv zipv ninh kuv deix. Zorqv yietv mienh muoz zungv oc, liuz nor ih muonz yie mbuo cuotv zaih deix, ndaamv norm ziangh buonc, ndaamv norm ziangh hoc nyei donc, donc ndaamv norm ziangh hoc oc. Tov zuiz weic zuqc ndo wuov, ih hnoi ndo wuov Facebook nor caux yie mbuo nzaeng jaax haaix mborqv qaax nyauv deix, ndaamv norm ziangh hoc cingx daaih zorqv zoux sou mingh, cingx daaih cuotv zaih deix. Tov zuiz mienh muoz mbuo oc. Liuz nor a'hneiv haic lorqc, zinh zien hnamv jienv bun deix sieqv deix dorn ganh cuotv dienx taaih, yie mv zuqc cuotv nor, mv baac zuqc gorngv ih muonz aengx cuotv naaiv daaih, cuotv naaiv daaih aengx yie naaiv buangh mienh muoz haic, longx hnyouv haic oc, aengx duqv buangh deix buo biei laanh. Naaiv mbuo nyei sieqv laai nor haiz gorngv maaih deix jauv nor longc jienv haic yiem ninh nyei maengc, ninh mbuo mingh zoux deix gong, nzuonx ninh biauv la'haaix oc, caux deix die maa mbuo jiu tong deix haaix nyungc fai mv gaengh hiuv. Ninh nor mbuo zuov jienv muangx nqa'haav gauh maaih deix haaix nyungc sic, maaih deix haaix nyungc jauv fai, tengx jienv daux gaux weic mbuo nyei sieqv laai se a'li oc. Ninh ih muonz duqv caux mbuo cuotv deix dienx taaih. Se laengz zingh oc, se naaiv laengz zingh, laengz zingh bun yie jiu tong caux mienh muoz aengx duqv cuotv dienx taaih ih muonz naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Hnangv daaih hnangv jangx mbuo gorngv oc, fin-saeng aac, Tin-Hungh nyei za'eix nor, mv oix bun fin-saeng leih yie mbuo siepv-siepv oix manc-manc deix oc. Aengx maaih ziangh hoc ndaauv deix sing manc-manc nor. Nor tov juix ziangh hoc bun Wuonh Doz fin-saeng oc, zorqv yietv deix mbuo nyei mienh muoz-doic. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc, tov bun ziangh hoc yie longx haic. Yie tov zorqv yietv juangc cuotv dienx taaih nyei mienh muoz, Kaeqv Fuqv fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, Wuonh Sen Youz caux Naaic Muoc. Korv-fiqv haic ih muonz mv duqv li caux jienv cuotv, mv baac hiuv duqv ninh se maaih longx nyei fienx nyei. Hnangv naaic nor yaac mv ndongc haaix guaax hnyouv. Yaac fih hnangv nyei zorqv yietv yietc zungv dongh liouh hnyouv mangc muangx dongh yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih oc. Tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih norm ziangh hoc yiem naaiv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv orn hnyouv orqc. Maiv gunv ih muonz maaih ziex nyungc daaih laanh dangv jienv zorqv buonc yie mbuo nyei ziangh hoc mingh. Hnangv naaic yie mbuo nyei ziangh hoc hnamv daaih aengx mingh liuz yietc norm ziangh hoc nyei taux nduoh dimv faah ziepc nyei dorngx. Tov mbuo lomh nzoih caux jienv yie mbuo yiem naaiv oc, mv guangc yie mbuo oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng camv. Nor, Guei Sen fin-saeng ni nzuonx jiex mbong fai buatc nqa'haav nor buatc benv nor hnamv daaih hiuv duqv yiem wuov jiex ga'mbangc yiem mba'aenx nyei biauv loh. Tov mbuo deix mbuo gaax juangv haic nyei fai hnangv haaix norm. Laengz zingh oc, laengz zingh Sen. Tov zorqv yietv caux mbuo nyei guanh oc, Kaeqv Fuqv fin-saeng, Wuonh Doz fin-saeng, Naaic caux Wuonh Sen, korv-fiqv ih muonz ndin duqv daaih caux mbuo cuotv yiem naaiv. Yaac tov zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih nyei mienh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv dorh jienv ganh nor se yie duqv nzuonx jiex laangz daaih zoux deix lingh ndeic nyei gong yiem norm leiz-baaix. Liuz aqv, nzuonx jiex daaih yaac haiz juangv deix nyei weic zuqc yietc gau nor se mv nangc yiem mv jiex ndongc haaix camv liuz aqv, nzuonx daaih nor haiz juangv nyei. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en corc yiem duqv jiex nyei, nyungc-nyungc yaac longx nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Fin-saeng mv zeiz zueiz jienv ga'hlen douh nzauc hnangv. Mv zeiz oc. Fin-saeng yiem mv maaih jiex nyei oc. Nor gorngv jatv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo. Nor dorh naaiv aqv, yie mbuo aav lamh mingh caux buangh duqv buangh doic aqv, mangc gaax dorh naaiv a'hneiv nyei fai, zorqv yietv deix mienh muoz-doic oc. Tov zuiz, laengz zingh Sen orqc. Aengx tov zorqv yie mienh muoz-doic ih muonz mbuo mienh lunx guanh bieqc zaih deix. Mv baac yie mbuo mv baac daaih nyei oc. Laengz zingh ih zanc nor maaih mienh camv nyei, 60 lengh dauh orqc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Yie ganh yiem naaiv Saint Laurent ok nyei. Liuz aengx ndaangc nor mbuo nyei guanh nor oix zuov jienv buangh doic nor orqc. Mv baac aengx gorngv gorngv mbuo mv duqv buangh nzoih mi'aqv nor, aengx zuov ziangh hoc, ganh norm ziangh hoc mbuo aengx haih duqv buangh doic orqc. Se naaic liuz aengx Li orqc, Li duqv daaih caux mbuo yietc zungv se jangx taux ninh nyei, yaac zuov jienv ninh nyei fienx orqc. Aengx laengz zingh Tin-Hungh, nyungc-nyungc se ok nyei, longx nyei. Laengz zingh Ziouv hnangv naaiv oc. Aamen. Tov laengz zingh yietc zungv fin-saeng, yietc zungv mbuo juangc jienv naaiv cuotv dienx taaih oc. Haaix nor aengx yietc nzunc oc, tov Tin-Hungh nyei a'hneiv njien-youh baengh orn caux yietc zungv mienh muoz-doic mangc jienv dienx taaih nor, yiem juangc nyei dorngx nor, ndau wuov tengx yie mbuo bun deix buoz-ndoqv nyei, bun yie mbuo nyei hnyouv jorm nyei oc. Laengz zingh camv. Ih muonz nor mbuo haaix nor mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. Nor tov wuonh doz fin-saeng tengx mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo nyei. Mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac laengz zingh Ziouv. Ziouv ziux goux dorh jienv yie mbuo yietc zungv duqv Ziouv nyei baengh orn yietc hnoi jiex daaih taux hmuangx nyei ziangh hoc. Ih muonz yie mbuo dingc daaih hnangv yietc gau nor, yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih, yie mbuo aengx dingc jienv cuotv yiem ih muonz. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih maaih hmien yiem naaiv, maiv gunv maiv duqv buangh doic, mv baac yie mbuo lomh nzoih juangc jienv maaih norm ziangh hoc horpc fim dongh eix, juangc jienv cuotv dienx taaih. Oix dorh ziex nyungc daaih ndaangc jiex yie mbuo ganh hoqc taux yie mbuo ganh, njaaux taux yie mbuo ganh, yaac oix zoux cuotv bun mienh muoz-doic, dongh maaih hnyouv zimh lorz mangc yie mbuo, yie mbuo nyei oix yaac oix duqv orn ninh mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, ih hnoi ziouc yie mbuo jiez gorn aqv. Tov Ziouv Singx Lingh ziux goux dorh jienv yie mbuo, dorh jienv ih muonz wuonh sen youz, dorh yie mbuo lomh nzoih juangc jienv cuotv dienx taaih, yaac ziux goux jienv dongh yie mbuo ih muonz maaih Ziouv nyei bou Kaeqv Fuqv fin-saeng, Guei Sen fin-saeng oix dorh Ziouv nyei waac daaih bun taux yie mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haiz Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ziux goux jienv oc. Yie fih hnangv nyei ih muonz yie mbuo maaih naaic caux jienv cuotv. Yie mbuo gorngv-fiqv haic dongh yie mbuo Li Muoc mv caux jienv cuotv, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv ninh maaih ganh diuc jauv longc jienv nyei. Weic naaiv yie mbuo sienx gorngv ninh nyei hnyouv ninh nyei eix yaac caux jienv yie mbuo cuotv dienx taaih. Laengz zingh Ziouv bun camv mienh muoz-doic yiem norm-norm dorngx, maiv gunv go fai fatv, maaih deix ninh mbuo liouh hnyouv muangx dongh yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih. Ziouv ganh hiuv, yie mbuo yiem naaiv yie mbuo mv hiuv, mv baac yie mbuo sienx gorngv yie mbuo nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, yiem tin-dorngh Ziouv hiuv, Ziouv buatc. Weic naaiv yie mbuo sienx gorngv ninh mbuo maiv daan mangc, maiv daan juix waac orn yie mbuo hnangv. Yie mbuo yaac sienx dingc gorngv ninh mbuo maaih buonc daux gaux weic yie mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv ganh wuic fuqv wuic en njiec bun ninh mbuo oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ih muonz yie mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih yietv nyeic zorqv juix yiem Ziouv. Ziouv ziux goux dorh jienv yie mbuo yiem gorn taux setv mueiz, bun yie mbuo zoux daaih nyungc-nyungc bun Ziouv yie mbuo duqv njang-laangc duqv ceng. Ziouv ziux goux jienv internet nyei jauv bun haih henv nyei, bun yie mbuo mienh gorngv nyei waac taux mienh muangx nyei waac, liuz mv bun haih ndortv, bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx duqv ndorqc nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo juix norm ziouc yiem Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo dorh ziec daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. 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 Nor, yietc zungv mienh muoz-doic, mbuo aengx duqv borqv jienv ziangh hoc mingh, mbuo aengx juangc jienv duqv muangx yietc diuh gouv nor, yiem wuonh doz fin-saeng daaih. Nor fin-saeng aac, laengz zingh fin-saeng mbenc daaih nyei gouv, yie mbuo gengh zuov jienv oc, zuov jienv fin-saeng nyei gouv. Ih muonz nor mv hiuv duqv yiem koiv fai yiem mbong fai mv hiuv duqv yiem domh dorngx, zuov jienv muangx gaax fin-saeng nyei haaix nyungc gouv nor, tov jiu ziangh hoc bun fin-saeng. Laengz zingh oc. Tov bun yie ziangh hoc daux gaux jiez gorn. Yie ga'nziex taux muangx nzung lo haic nor, baac gorngv taux gouv nor hnyouv mongh mongh nyei, hiuv duqv gorngv haaix nyungc gouv aqv. Yie ga'nziex laaic ziangh hoc jiex liuz, mv zuqc gorngv biaa buon nyei gouv, mv baac nor se gorngv bun ziangh hoc nor yie tov longc biaa buon gorngv diuh gouv oc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx, weic zuqc se gorngv gorngv gouv nor, gorngv cuotv daaih maaih deix ninh zien, maaih deix ninh mv zien, mv baac ninh oix dorh taux yietc nyungc bun mbuo hoqc se hoqc taux longx nyei jauv. Ih muonz yie oix gorngv nyei se hnangv naaiv. Yie gorngv nyei se yietc norm ding oc, ding nyei gouv. Mbuo hiuv duqv ding orqc. Ding mbuo longc ndiangx zoux ding fai longc hieqv daaih ding nguaaz, ding benv, ding haaix nyungc lo haic, se gorngv taux ding nyei gouv. Mv diuh gouv hnangv naaiv nor gorngv, maaih yietc norm leiz-baaix biauv duqv zoux ziangx, duqv fongc horc bun Ziouv. Liuz kaeqv mienh daaih nyei mienh, haaix dauh yaac ngorng faaux mangc. Leiz-baaix biauv za'gengh nzueic haic, biauv-ngorh biauv-citv zoux duqv nzueic haic, zoux duqv cungx citv nyei za'gengh nzueic haic, haaix dauh yaac ceng hnangv naaic. Liuz norm ding ninh ganh yiem jiouv ngaaic, ninh haiz faix hnyouv, weic haaix diuc mienh kungx ceng norm biauv mv ceng yie? Yie maiv hnamv daaih mv longc jienv fai? Fai yie ba'laqc faix haic, mienh mangc mv buatc yie, mienh mangc yie mv maaih jaax-zinh, cingx daaih mv ceng yie, kungx ceng ziangh norm biauv, ceng nguaaz, ceng benv, ceng njongc, ceng ndiouh la'haic. Hnangv naaic ninh yiem hnyouv hnamv gorngv, Aav, yie benx yietc norm ding hnangv, yie benx mv longc jienv. Hnangv naaic yie leih nqoi yie nyei dorngx, leih nqoi yie nyei dorngx, yie sueih binc yie ndortv yietc ndau mingh. Liuz norm ding ninh ziouc za'gengh leih ninh nyei dorngx, ninh ndortv njiec ndau. Ninh ndortv njiec ndau se ndortv njiec wuom-baamc orqc, wuom-baamc naetv nyei dorngx yiem jienv naaic. Liuz ziouc maaih domh mbiungc daaih borngz domh nziaaux, mbuonc nguaaz ziouc nqoi, mbuonc benv ziouc ndaaix mingh. Ziouc maaih mbiungc yiem wuov ngaaic njiec biauv-ngorh, njiec biauv, njiec liemh bieqc gu'nyuoz leiz-baaix biauv. Dangx eiv Ging-Sou ndorn nzengc. Liuz norm ding ninh faix nyei, mv baac se gorngv ninh yiem jienv ninh zoux gong nyei dorngx, ninh yiem jienv naaic ninh benx maaih jaax-zinh tengx Ziouv zoux Ziouv nyei gong fai zoux haaix nyungc. Ninh yiem jienv naaic, ninh yaac dongh ding hnangv, mv baac ninh zoux duqv yietc nyungc gong longx haic se tengx baav nguaaz, ding jienv nguaaz, ding jienv benv, ding jienv ndiouh ziex nyungc la'haaix jienv nyei. Liuz ninh ndortv njiec wuom-baamc, yaac maiv haaix dauh buatc ninh, maiv haaix dauh ceng ninh, mv baac ninh yiem jienv wuov zuov jienv taux duih mbiungc, maaih wuom guiex nzingx waaic mingh hnangv. Norm dorngx gouv, norm ding nyei gouv oix bun taux yie, njaaux taux yie, yie yietc diuh hnangv naaiv nor. Maaih camv mienh mbuo haiz mbuo naaic faix haic. Hnangv gorngv maiv maaih dauh hiuv taux mbuo, yiem jienv jiu-baang fai yiem jienv haaix ndau naaic, mbuo sienx Ziouv mv sienx Ziouv hnangv gorngv mv longc jienv, mv paanx taux haaix dauh yaac mv kuatv taux haaix dauh. O, naaiv gaax aqv, yie nyei maengc gaax sueih binc yie ei yie nyei hnyouv hanc zoux aqv. Weic zuqc yie zoux longx zoux waaic yaac maiv maaih dauh, hnangv gorngv maiv maaih dauh buatc, maiv maaih dauh baav yie. Doix norm ding nor orqc, ninh gorngv laaic nzie ninh yiem jienv ngaaic laaic yaac maiv maaih dauh ceng ninh, yiem jienv ndau-ndiev wuom-baamc yaac maiv maaih dauh ceng. Meih nyei jaax-zinh mv goiv yienc, goiv yienc dongh meih zoux gong nyei dorngx hnangv. Orqc, liuz mbuo yaac hnangv naaic nyei. Mbuo mv maaih jaax-zinh, mbuo funx hnangv naaic nor, mv baac mbuo gorngv mbuo nyei maengc mbuo longc yiem Ziouv Tin-Hungh, yiem dongh wuov fu-sux Ziouv nor, tengx Ziouv zoux longx haic. Se gorngv mbuo fungx mbuo nyei maengc ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux fungx bun zuiz longc nor, yaac dongh mbuo mv dauh mienh zuov jienv maanc-maanc waaic jienv mingh. Doix norm ding nor, ninh mv zuqc yiem ngaaic biauv-ngorh tengx baav nguaaz, mv baac ninh ndortv njiec wuom-baamc mingh yaac zuov jienv taux hnoi guiex nzingc hnangv, mv zoux duqv cuotv haaix nyungc. Naaiv bun mbuo buatc taux mbuo mouz dauh nyei maengc mv dungx faix hnyouv gorngv, yie laaic faix haic, yie mv maaih jaax-zinh, mv haih doqc sou, mv hiuv haaix nyungc. Mbuo mv dungx hnamv hnangv naaic. Da'faanh mbuo nyei hnyouv ziepc zuoqv, da'faanh mbuo nyei sienx fim sienx wuonv dingc yiem Ziouv hnangv, mbuo zanc-zanc maaih jaax-zinh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv yietc norm ding nor, maiv gunv mienh mangc mv buatc, mv baac ninh yiem jienv leiz-baaix biauv, se gorngv ding jienv nguaaz, tengx nguaaz jienv, ding jienv benv, tengx benv jienv. Se gorngv ding jienv ndiouh caux haengh nor, ninh haih borqv duqv jienv weic tengx zoux yietc nyungc domh gong oc. Naaiv bun mbuo buatc taux maiv gunv mbuo faix nyei, mv baac mbuo yiem jienv leiz-baaix biauv, mbuo yiem jienv jiu-baang, mbuo ziepc zuoqv mingh zoux leiz-baaix, ziepc zuoqv mingh hoqc nzung, ziepc zuoqv mingh daux gaux ziex nyungc naaiv, mbuo mienh mv buatc nyei, mv baac Tin-Hungh buatc mbuo corc benx longc jienv haic, benx yietc norm ding longc jienv haic, benx yietc dauh mienh longc jienv haic, benx yietc norm la'bieiv longc jienv haic yiem norm jiu-baang juangc jienv ceix. Naaiv se gorngv taux ding nyei gouv oc. Tov gorngv nzengc yie mbuo naaiv. Mienh muoz-doic, mv haaix dauh mv hiuv norm ding loh. Hnamv daaih nor, guiex norm gouv lorqc, ding nor gamh nziex nyei oc, laic nyei, mv baac ninh yaac zoux duqv ziex nyungc gong. Fin-saeng mbuo haiz ding baav mienh nyei fai? Haiz ding baav zuqc deix haaix dauh nyei fai? Guei Sen fin-saeng aac, mbenc meih nyei nqa'haav laaic longc ding ding daaih, meih maaih haaix nyungc haiz ding baav meih nyei fai? Ding nor gengh longc jienv nyei lorqc. Se gorngv lengc jeiv gorngv taux ding gueix nzingx orqc, se gorngv mbuo caaiv zuqc nor ding baav mbuo nor gengh se zaaux omx nzengc aqv, nzunc hnoi zoux bun mbuo kouv gau. Mv baac ding ninh yaac maaih jaax-zinh gau. Ding jienv benv nor, benv mv king torngv nziaaux. Se gorngv mv maaih ding nor, mv deix benv zungv mv jienv aqv. Mv maaih ding nor benv jienv nor nziaaux hlo haic, juangv haic aqv. Mv baac mbuo maaih ding, naaiv se ding yaac maaih jaax-zinh nyei oc. Fin-saeng aac, fin-saeng haiz maaih deix nyungc ding nyei fai? Gorngv taux ding naaiv mbuo hiuv nyei oc, hiuv nyei nor wuov, yie mbuo mv baac daaih hnangv nor gorngv nor ding naaic, mbuo hnangv gorngv, se gorngv maiv ding, mbuo maiv wuonv nyei dorngx gorngv faix nyei, mv baac maaih nor wuov, hnangv gorngv mbuo gorngv mengh faix nyei, mv baac benx gorngv longc jienv nyei. Hnangv mbuo gorngv mbuo nyei buoz naaiv, biaa buoz naaiv, mv baac mbu'ndoqc dorn faix laaix duqv mv longc jienv, meih se haih zorqv cuotv nyei fai? Zorqv cuotv ninh nor benx mv nzoih mi'aqv oc. Dangh naaiv nor, hiuv duqv gorngv, hiuv duqv mv diuh wuov, dongh fin-saeng gorngv naaiv nor daaih beiv taux mbuo, mbuo gorngv haaix dauh yiem jiu-baang haiz gorngv yiem hmuangv doic yaac zeiz, maiv haaix dauh faix, maiv haaix dauh hlo, dauh dauh zungv longc jienv nyei, qiemx zuqc mv haih guangc yietc dauh. Laengz zingh lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Za'gengh maaih camv nyungc bun mbuo duqv zipv lengc jeiv nyei guiex norm ding oc. Naaiv tov Tin-Hungh bun ninh nyei Singx Lingh gan bun mbuo. Ih hnamv daaih mv zeiz mbuo ganh hnangv, mienh muoz-doic duqv muangx nor, ninh mbuo zungv nqoi mingh ziex caax mi'aqv loh. Mv zeiz hnangv mbuo nqoi yietc i caax loh. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo doqc fin-saeng. Nor aengx ziangh hoc aengx borqv jienv mingh, tov Guei Sen fin-saeng norm ziangh hoc jienv haic, mbuo mbenc jienv mbuo nyei hnyouv daaih zipv Ging-Sou njaaux mbuo hnangv nor. Tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo. Guei Sen fin-saeng aac, tov fin-saeng dorh Ging-Sou bun yie mbuo. Laengz zingh fin-saeng. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh Sen bun ziangh hoc. Aengx yietc nzunc oc, tov zorqv yietc zungv mienh muoz-doic longc hnyouv haic. Ih muonz mbuo aengx duqv daaih juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac. Liuz ih muonz mbuo oix juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou se yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'nyeic zaang 14 mingh lorz 16 yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'nyeic zaang 14 mingh taux 16 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih mangc yiem wuov sou-pin 1705 orqc. Mv baac se gorngv mv maaih nor, tov longc hnyouv nzieqc nzingc nyei muangx liuz yie tov doqc Ziouv nyei waac yiem naaiv Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'nyeic zaang 14 mingh taux 16 yiemc. 14 yiemc gorngv, Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac longc Giduc ciev bieiv dorh mbuo zanc-zanc duqv hingh. Tin-Hungh yaac longc mbuo zoux hnangv ndaang nyei qiex nzaanx mingh norm-norm dorngx, bun mienh hiuv duqv Giduc. Yie mbuo se hnangv Giduc buov gengx Tin-Hungh nyei hung nor. Ndaang nyei qiex nzaanx mingh taux duqv njoux nyei mienh aengx caux zuqc mietc nyei mienh. Zuqc mietc nyei mienh haiz naaiv deix qiex congx zuqc ninh mbuo daic. Mv baac weic duqv njoux nyei mienh se ndaang nyei, bun ninh mbuo maaih ziangh maengc. Haaix dauh maaih banh zeic zoux naaiv nyungc gong? Hnangv naaic ih zanc mbuo juangc jienv daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo hoqc Ziouv nyei waac nyei ih muonz oc. O Ziouv aac Ziouv, laengz zingh haic Ziouv nyei en, meih dorh ziqc goux jienv yie mbuo mienh lunx mienh. Ih muonz aengx duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih, yaac laengz zingh Ziouv nyei en bun yie maaih qangx duqv juangc jienv yietc zungv mienh muoz-doic hoqc Ziouv nyei waac yiem naaiv Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'nyeic zaang 14 mingh taux 16 yiemc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh yie, bun yie haih gorngv meih nyei waac cing nyei, mengh nyei. Yaac tov Ziouv ganh koi nqoi muangx nyei mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih muangx duqv bieqc, haih muangx duqv fingx yaac haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Yie mbuo juix ziangh hoc bun Ziouv dorh goux yie mbuo hoqc Ziouv nyei waac oc. Laengz zingh camv. Yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Liuz aqv, ih muonz mbuo hoqc nyei hoc dauh se gorngv taux benx ndaang nyei qiex bun Tin-Hungh. Gorngv taux ndaang nyei qiex nor, haaix dauh yaac oix orqc, haaix dauh yaac oix. Liuz naaiv naaic mbuo juangc jienv mangc taux naaiv norm hoc dauh muonc diqv dien orqc. Liuz ih muonz mbuo oix hoqc nyei se maaih buo ginc. Da'yietv ginc se gorngv taux ndaang nyei qiex se haaix nyungc. Liuz aqv, da'nyeic ginc mbuo juangc jienv hoqc nyei gorngv taux ndaang nyei qiex bun taux sienx nyei mienh se duqv njoux, mv baac ndaang nyei qiex bun taux maiv sienx nyei mienh se zuqc daic. Liuz mbuo mangc jienv yiem da'yietv ginc mingh gorngv ndaang nyei qiex se haaix nyungc. Hnamv daaih pou-tong ndaang nyei qiex yiem naaiv baamh gen nor, mbuo dauh dauh hiuv nyei. Dongh mbuo zoux bun lui-houx ndaang fai, fai zoux bun mbuo nyei sin zaangc ndaang fai, hnangv naaic dauh dauh oix ndaang nyei qiex nyei. Mv baac yiem Ging-Sou, ndaang nyei qiex se haaix nyungc? Ndaang nyei qiex yiem Ging-Sou se dongh Ziouv Yesu Giduc. Ninh ganh siev ninh nyei maengc, ninh laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh zorqv ninh ganh benx hnangv buov zieqc nyei ga'hneiv bun Tin-Hungh. Ninh hnangv ba'gi, hnangv dauh ba'gi yungh nor, ninh benx buov zieqc nyei ga'naaiv weic tengx lungh ndiev maanc mienh fiqv zuiz. Weic hnangv naaic, Ziouv Yesu ganh benx ndaang nyei qiex bun taux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mangc yiem Loz-Ngaengc Waac, Lewi Sou da'4 zaang, bun mbuo hiuv duqv gauh mengh taux buov zieqc nyei jauv. Liuz aqv, se gorngv yiem wuov Loz-Ngaengc Waac wuov douc lungh ndiev, haaix dauh mienh baamz zuiz nor, oix duqv Tin-Hungh guangc zuiz, ninh mbuo oix zuqc dorh ba'gi yungh bun sai mienh. Liuz aqv, sai mienh daix daic liuz zorqv orv zorqv hmei daaih an jienv yiem wuov zieqc dorngh, dongh ninh mbuo buov zieqc nyei dorngx wuov, an jienv gu'nguaaic nor, liuz aqv, longc douz buov zieqc weic fiqv zuiz. Yietv buov zieqc hmei caux orv junc naaic ndaang gau. Se gorngv mbuo maaih dungz orv fai maaih haaix nyungc orv yaac zeiz, mbuo dorh daaih buov da'nzauc nor gengh haiz ndaang gau. Mbuo jiex jauv zungv hiuv duqv wuov huov mienh maaih, ninh mbuo buov orv fai ninh mbuo cauv orv naaic ndaang gau. Naaiv ndaang nyei qiex gan jienv douz-sioux faaux, weih ndaang nyei qiex horpc Ziouv nyei hnyouv. Yiem wuov Lewi Sou da'4 zaang 31 yiemc borh wuov. Weic hnangv naaic, Tin-Hungh ziouc guangc baeqc fingx nyei zuiz. Liuz mbuo mangc yiem wuov I^saa^yaa Sou 53 zaang da'7 yiemc, yaac gorngv taux Giduc se hnangv ba'gi yungh nor. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ninh zuqc hoic, zuqc diev kouv, ninh yaac maiv ko lo. Ninh se hnangv zuqc dorh mingh daix nyei ba'gi yungh dorn, aengx hnangv japv biei nyei ba'gi yungh dorn maiv ko lo, yaac maiv muangx ninh nyei nzuih. Liuz mbuo aengx mangc jienv yiem wuov Hipv^lu Sou gorngv taux Ziouv Yesu ninh ganh benx zieqc nyei ga'naaiv. Yiem wuov Hipv^lu Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Weic zuqc Yesu Giduc ei Tin-Hungh nyei za'eix, longc ninh ganh nyei sin zoux zieqc nyei ga'naaiv, ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz ziouc bun mbuo cing-nzengc daaih. Weic hnangv naaic, Yesu Giduc ganh zoux ndaang nyei qiex bun taux Tin-Hungh. Liuz aqv, mbuo mangc gaax, wuov nyungc ndaang nyei qiex bun mingh taux sienx nyei mienh se hnangv haaix? Ndaang nyei qiex mingh bun taux sienx nyei mienh se duqv njoux. Yiem wuov 15 yiemc borh wuov oc. 15 yiemc borh wuov, Ging-Sou gorngv, bun mienh hiuv duqv Giduc. Yiem wuov 15 yiemc borh, ndaang nyei qiex nzaanx mingh taux duqv njoux nyei mienh. Liuz aqv, duqv njoux nyei mienh bun ninh mbuo maaih ziangh maengc. Hnangv naaic, ndaang nyei qiex bun taux sienx nyei mienh fai sienx Yesu Giduc, zipv Ziouv Yesu Giduc daaih zoux Njoux Ziouv, se duqv njoux. Naaiv ndaang nyei qiex maaih jaax-zinh haic. Duqv njoux nyei mienh se dongh naaiv deix, dongh sienx Yesu nyei mienh aqv. Dongh Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, sai-gorx mbuo yaac yiem wuov. Duqv buatc Ziouv Yesu hnangv haaix nor daic. Yiem gu'nguaaic tin-dorngh, Tin-Hungh yaac buatc Yesu hnangv haaix nor daic. Ei Tin-Hungh mangc, Tin-Hungh zipv yiem tin-dorngh se benx ndaang haic bun taux ninh. Baulo gorngv, Yie mbuo se hnangv Giduc buov gengx Tin-Hungh nyei hung nor. Yie mbuo naaiv joux waac se maaih haaix nyungc eix leiz? Yie mbuo naaiv joux waac yiem wuov zanc fai yiem wuov jaax lungh ndiev se gorngv taux Baulo mbuo. Maaih Ti^mo^tai, Tidatc caux juangc jauv mingh nyei mienh, dongh wuov Baulo zunh kuv fienx nyei wuov. Aengx caux jienv Baulo nyei lingh wuonh dorn, lingh wuonh sieqv, fai aengx caux jienv yietc zungv sai-gorx mbuo. Naaiv Baulo nzuqv zunv yietc joux waac gorngv taux yie mbuo. Lengc jeiv nyei, mbuo mangc taux Baulo nyei maengc. Ninh zuqc Yiutai Mienh longc biaav-fin mborqv biaa nzunc, aengx nzunc nzunc 39 bin. Caa yietc bin nor ninh daic aqv. 40 buon nor, 40 bin nor mbuo baamh mienh diev mv duqv nyei. Diev duqv 39 bin hnangv, 40 bin nor daic aqv. Weic zuqc bouh tong naaic mbuo mienh naaic mv gaux qaqv, diev duqv taux 40 bin. Mv daan mbuo naaic hnangv, Baulo aengx zuqc Lomaa Janx longc biaav mborqv buo nzunc. Baulo aengx zuqc mienh longc la'bieiv zong yietc nzunc. Ninh yiem nzangv, liuz aengx nzangv aengx waaic buo nzunc. Aengx maaih ziex ziex nyungc mbuo saauv mv sung. Naaiv se Baulo zuqc siouc nyei kouv, fai Baulo weic kuv fienx nyei gong. Mv baac naaiv deix kouv naanc Baulo funx benx ndaang nyei qiex bun Tin-Hungh. Mbuo sienx hnamv mangc gaax, zuqc siouc kouv naanc weic Tin-Hungh nyei gong, zuqc siev ziex ziex nyungc mv baac benx ndaang nyei qiex bun Tin-Hungh. Naaiv deix ndaang nyei qiex nzaanx mingh bun taux sienx nyei mienh, dongh mienh sienx Yesu Giduc se Me^si^yaa wuov dauh. Baulo mingh zunh kuv fienx, zoux kuv sic, ninh funx naaiv se benx ndaang nyei qiex bun Tin-Hungh. Tin-Hungh yiem tin-dorngh mangc buatc za'gengh maaih jaax-zinh haic. Naaiv se ei Tin-Hungh nyei m'zing mangc, mv zeiz ei mbuo baamh mienh nyei m'zing mangc. Weic bun mienh camv nyei lingh wuonh duqv njoux, Baulo zoux nyei kuv sic mienh camv yaac duqv buatc. Naaiv yaac orn taux sienx nyei mienh tengx ninh mbuo nyei sienx fim henv jienv faaux. Yiem Gong-Zoh da'juov zaang, mbuo buatc duqv mengh nyei Ziouv longc gong-zoh mbuo zoux nyei gong, yangh ninh mbuo zoux nyei kuv sic caux mbuoqc horngh nyei sic, mienh camv nyei haiz Yesu Giduc nyei qiex naaic ndaang. Mienh camv ziouc sienx Yesu, ninh mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Giduc nyei ndaang bun mienh duqv njoux, mv baac yaac bun mienh hnangv haaix dongh mv zipv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, mv sienx Yesu naaic deix haiz Giduc nyei ndaang se daic aqv, diev maiv duqv, congx zuqc nor daic aqv. Hnangv Ziouv nyei waac yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'nyeic zaang 16 yiemc, ei mbuo oc, zuqc mietc nyei mienh haiz naaiv deix qiex congx ninh mbuo daic. Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, maiv sienx nyei mienh yaac duqv buatc. Mv baac ninh mbuo maiv sienx Yesu Giduc benx Me^si^yaa. Ninh mbuo maiv nyiemc ninh zoux Njoux Ziouv. Ninh mbuo yaac maiv zipv Yesu Giduc. Ninh mbuo nyunc zorqv Yesu ding ziepc nzaangc jaax daic. Mv baac ninh mbuo tov Bilaatv bungx Mbaa^laa^mbatc. Naaiv dauh mienh se benx zuqc wuonx loh nyei mienh. Hnangv yiem Lugaa Sou da'nyeic zaang 18 mingh taux 19 yiemc gorngv, zuangx mienh yietc zungv nauc jienv gikungx katv nyei gorngv, Daaih naaiv dauh aqv. Bungx Mbaa^laa^mbatc bun yie mbuo. Naaiv dauh Mbaa^laa^mbatc ceux lunc zingh gu'nyuoz yaac daix jiex mienh cingx zuqc wuonx jienv loh ni. Mbuo buatc ninh mbuo nyunc bungx naaiv dauh Mbaa^laa^mbatc zuiz-mienh, dongh wuov daix mienh nyei mienh, mv baac ninh mbuo zorqv Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax. Naaiv deix Yiutai Mienh duqv haiz Yesu douc kuv fienx gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, mv baac ninh mbuo nyei m'normh ganh duqv haiz, ninh mbuo m'zing ganh duqv buatc, buoz ganh duqv hluo, mv baac ninh mbuo maiv zipv. Ninh mbuo yaac maiv nyiemc Yesu se benx Me^si^yaa. Ninh mbuo nqemh Tin-Hungh nyei njoux en. Naaiv ninh mbuo haiz Yesu Giduc nyei ndaang congx zuqc ninh mbuo daic. Ninh mbuo zanc-zanc lorz jauv zorqv Yesu daix daic hnangv, weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc, Weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc hnangv naaic nor, ninh mbuo maiv zipv Yesu Giduc zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Zanc-zanc kungx oix lorz qangx hoic Ziouv Yesu, lorz qangx zoux bun Ziouv Yesu, nduov Ziouv Yesu gorngv dorngc waac. Ni, mbuo buatc naaiv deix Yiutai Mienh fai mbuo baamh mienh, gorngv mbuo baamh mienh yaac zeiz, mbuo baamh mienh gengh hnyouv waaic gau, kungx douh ganh nyei nza'hmien buonc hnangv, mv baac maiv hnamv taux ganh dauh mienh. Hnangv naaic mbuo buatc Giduc nyei ndaang bun taux maiv duqv njoux nyei mienh se bun ninh mbuo zuqc daic. Ninh mbuo siouc maiv duqv, weic zuqc ninh mbuo maiv sienx Yesu Giduc. Hnangv naaic yangh naaiv dauh Ging-Sou, mbuo hnangv haaix nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc? Hnangv haaix nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc? Baulo gorngv, yie mbuo yiem zinh ndaangc se bun taux gong-zoh mbuo, mv baac ih zanc ni bun taux haaix dauh? Ih zanc fai yiem ih jaax hnoi se yie mangc buatc se gorngv taux yie ganh yaac caux meih mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh, yaac caux jienv yietc zungv mienh lunx. Mangc buatc taux yie ganh nyei maengc, lengc jeiv nyei zoux zunh doz nyei mienh, yie ganh oix zuqc mangc jienv Ging-Sou njaaux, maiv wingc fai aqv, maiv mingh zaaix, maiv mingh mbiaauc, oix zuqc ziepc zuoqv nyei, weic zuqc mbuo gamh nziex Ziouv, mbuo taaih Ziouv. Hnangv naaic, wuov nyungc mienh lunx mienh ni hnangv haaix nor? Mbuo ziangh yiem naaiv seix zaangc, mbuo yaac oix zuqc ziepc zuoqv nyei bun Ziouv, weic zuqc Ziouv zanc-zanc mangc jienv mbuo zoux nyei sic. Hnangv naaic mbuo oix zuqc faix fim taux mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac, weic zuqc maaih norm hnoi mbuo oix zuqc buangh Ziouv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc faix fim yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ziangh yiem naaiv seix zaangc oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux. Benx hnangv maaih deix mienh lunx mienh maaih hmuangv doic yaac zeiz, fin-saeng se njaaux Ging-Sou nyei waac, mv baac dongh mienh lunx mienh, mbuo maaih dorng jaa wuov deix wuov, maaih fu'jueiv wuov, yaac oix zuqc njaaux ganh nyei fu'jueiv, njaaux ganh nyei hmuangv doic. Liuz aqv, mbuo mienh lunx mienh dongh mv gaengh dorng jaa wuov deix, yaac oix zuqc yiem cing-nzengc, hiuv duqv zaangv cing-nzengc fai maiv mingh bueix dorn, maiv mingh bueix sieqv naaic benx aqc nyei bun taux mienh lunx mienh. Mv baac meih mbuo, se gorngv meih mbuo hnangv naaic nor siev, hnangv naaic nor zoux, se benx ndaang nyei qiex bun Tin-Hungh. Maaih deix nziex haiz maaih ziex nyungc jauv kouv, benx hnangv maiv mingh nziaauc sieqv, maiv mingh nziaauc dorn, fai maiv hopv in, maiv hopv diuv, fai gunv ganh nyei sin zaangc cing-nzengc weic taaih Ziouv. Mv baac tov meih mbuo oix zuqc, meih mbuo ganh yaac oix zuqc caux Ziouv jiu tong, yaac oix zuqc tov Singx Lingh tengx meih mbuo, bun mbuo haih zoux duqv naaiv deix jauv oc, liuz bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc yiem meih mbuo nyei maengc. Hnangv naaic, ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei gorngv taux mbuo oix zuqc benx ndaang nyei qiex bun Tin-Hungh. Ndaang nyei qiex se hnangv Ziouv Yesu nor, ganh siev ninh ganh nyei maengc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, benx ndaang nyei qiex fungx bun Tin-Hungh. Liuz aqv, ndaang nyei qiex yaac yangh mbuo mingh taux maiv sienx nyei mienh. Se gorngv mbuo maaih mbuo nyei doic juangc mbuo zoux gong, mbuo hiuv duqv kuv fienx ndongc haaix, mbuo yaac gorngv kuv fienx mbuox ninh mbuo. Mbuo mv dungx nyaiv, mv dungx gorngv, mv gamh nziex mv gorngv, gorngv mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, fai gamh nziex ninh mbuo mv caux mbuo jiu doic, mv zuqc gamh nziex, oix zuqc daamv hlo nyei zoux Ziouv nyei mbu'ndongx mienh fai mbuo benx zunh kuv fienx bun taux maiv gaengh sienx nyei mienh. Liuz hnangv naaic, ih muonz yie oix caux jienv meih mbuo hoqc nyei se nzengc jiex mbuo naaiv liuz, tov Ziouv Tin-Hungh ceix en yaac ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng, Guei Sen fin-saeng oc, mbuo duqv juangc haiz jienv gorngv taux Ko^lin^to, gorngv taux ndaang. mv hiuv duqv mienh muoz-doic hnangv haaix nor, mv baac yie ganh nor za'gengh haiz duqv ndau wuov dongh taux mbuo ganh maaih camv nyungc gauh za'gengh zien oc. Ko^lin^to da'nyeic zaang 2:15 yiemc gorngv, mbuo yietc zungv nzengc se Ziouv Tin-Hungh nyei, jiex zei gu'nguaaic gorngv heuc mùi thơm, mv baac mienh nor heuc zoux ndaang nyei qiex nyungc. Yie gengh haiz mv douc Ging-Sou gengh haiz dongz duqv yie camv gauh. Mv baac tov fin-saeng oc, tov fin-saeng bun ndaangc norm, fin-saeng mbuo haiz Ging-Sou hnangv haaix norm, tov fin-saeng mbuo aengx tipv deix fai duqv Ging-Sou njaaux hnangv haaix norm, tov bun fin-saeng oc. Bun yie fai bun wuonh doz fin-saeng? Bun fin-saeng oc. Bun yie, yie laaic duqv gorngv bun wuonh doz fin-saeng. Wuonh doz fin-saeng gauh mbienc deix mv baac lorqc, ndaang nor daaih ninh gauh longc jienv deix mv baac yie haiz, haaix zanc ninh daaih lorz fai caux ninh yiem fatv nor, yie buatc ninh hietv deix ga'naaiv ndaang ninh sin ninh nyei, hietv jienv ninh fuqv jienv deix ninh lui fai hietv jienv deix ninh gorngv baeqc biei fai ndaang nyei fai zoux ndaang nyei. Haaix dauh yaac oix nitv fatv, haaix dauh yaac oix zunc nqaang, haaix dauh yaac oix gan nqaang, naaiv se benx ndaang. Ninh nor haaix dauh dongh wuov, dongh haaix dauh nor souv jiez sin daaih haiz zueiz nyei wuov, mv nzox lui-houx, mv nzaaux sin, mv nzox baeqc biei, mingh haaix ndau huonh huonh nyei, mingh haaix ndau wuov, mingh haaix mbongx fai ndaix gan jienv gu'kuotv mingh wuov deix nor, maiv haaix dauh oix gan. Maiv haaix dauh oix gan deix naaiv oix gan. Haiz ninh haiz qiex, maaih deix qiex naaic se ninh gorngv zueiz nyei qiex oc. Gorngv zueiz nyei qiex. Za'gengh naaiv ih muonz Ging-Sou nor gorngv taux ndaang nor daaih benx Ziouv Yesu nyei maengc fai Ziouv Yesu nyei ndaang bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih norm ndaang. Ninh nor dorh norm ndaang baeng mienh haih taux siang-ziangh maengc naaiv bung fai caux Ziouv Yesu fai duqv njoux en, duqv njoux, duqv siang-ziangh maengc. Gorngv taux ndaang, ndau wuov laengz zingh ndau wuov guei sen fin-saeng lorqc duqv dorh Ging-Sou gorngv taux ndaang. Ndaang norm jauv wuom-ndaang fai ga'naaiv ndaang fai ga'naaiv ndaang dongh hoh faix nyei mv baac jaaix gorngv wuov deix ga'naaiv ndaang. Norm daanh norm ndaang hnangv daaih zoux benx yietc norm domh poux buaav naaiv norm lungh ndiev jaax-zinh camv gorqv. Mienh laanh norm ndaang ga'naaiv naaic haaix dauh maaih, haaix dauh yaac oix loc, haaix dauh yaac oix hopv, haaix dauh yaac oix maaih. Naaiv zoux benx domh saeng-eix daaih buangv naaiv, wuov mbuo nyei naaiv baamh gen lorqc, norm-norm guoqv zungv daaih maaih norm ga'naaiv ndaang. Zungv saaix gorngv haaix norm guoqv gauh ndaang gauh yaauc, haaix dauh oix haaix nyungc ndaang, ndaang mbiaatc fai ndaang mau fai ndaang sui-sui fai ndaang haaix nor maaih ziex nyungc ndaang oc. Maaih ziex nyungc, ziex nyungc ga'naaiv ndaang. Baac se naaiv se gorngv taux Ging-Sou yaac gorngv taux naaiv se ndaang se dorh mienh, mienh dauh dauh oix, mv daan mbuo mienh oix hnangv. Wuov, ih hnangv daaih wuov, gaeng fai haaix ga'naaiv fai mbuo haaix ga'naaiv oix ndaang, mv oix zueiz, oix ndaang nor dorh jienv mienh daaih camv haic. Mv baac gorngv taux zueiz ni, zueiz se daic nyei jauv oc. Ging-Sou gorngv se zueiz se benx daic nyei jauv. Zueiz nyei qiex se mingh zuqc ndau wuov daic wuov bung. Se ndaang wuov bung, ndaang naaiv se dorh mbuo mingh taux siang-ziangh maengc wuov zungh wuov bung. Nor mbuo sienx Giduc mienh mbuo maaih ndaang yiem mbuo nyei maengc, ninh nor mbuo oix zuqc zorqv norm ndaang bun mienh duqv hiuv duqv haiz, ninh nor duqv, mv zeiz gorngv, hnangv gorngv nitv fatv duqv haiz, ninh nor duqv nitv fatv haiz ndaang nor, haiz buatc maengc longx haic nor, se wuov oix caux jienv mbuo lorz Tin-Hungh fai mbuo zuqc mbuo maaih Yesu yiem mbuo nyei sin mbuo ndaang. Mv zeiz gorngv mbuo maaih zueiz nyei maengc nor bieqc jiu-baang, jiu-baang mbaaix nzengc, maiv dauh zueiz ga'hlen oc. Haaix dauh Tin-Hungh biaux nzengc, haaix dauh zueiz ga'hlen. Mbuo se mv horpc zuqc maaih norm qiex, mbuo maaih ndaang nyei qiex. Se laengz zingh lorqc, laengz zingh gorngv taux donv taux mbuo nyei maengc, donv taux yie ganh maengc za'gengh mbuo oix zuqc maaih Yesu nyei ndaang yiem mbuo nyei sin, yiem mbuo nyei maengc hinc cuotv bun mienh, ga'hlen nyei mienh duqv hiuv duqv haiz duqv hopv taux Tin-Hungh nyei ndaang hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Se naaiv bun ziangh hoc nzuonx mbuo mengh, yie mbuo yiem naaiv mangc mv buatc meih nyei fangx yiem naaiv mv baac nduov cuotv ga'nyiec wuov mbuo buatc nyei oc. Mienh muoz yiem gu'nyuoz naaiv nor buatc yie mbuo ih zanc naaiv naaic yie faang mangc mv buatc, yie mbuo wuonh se faang mangc mv buatc aqv. Weic zuqc ninh nduov ninh mv cuotv yiem mv bung oc, ninh nor, ninh cuotv wuov haaix bung nyei. Bun ziangh hoc setv oc, setv aac. Laengz zingh oc fin-saeng, laengz zingh fin-saeng. Nor wuonh doz fin-saeng aac, yie aengx bun ziangh hoc fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh bun ziangh hoc yie. Laengz zingh Ziouv bou Guei Sen fin-saeng dorh mv douc Ging-Sou ih muonz bun taux mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih yaac fih hnangv nyei bun taux mienh muoz lorqc. Longx haic yiem Ging-Sou yaac laengz zingh fin-saeng taan duqv longx haic. Gorngv taux ndaang nyei qiex orqc, mbuo gorngv daaih nyungc-nyungc zeiv, mbuo duqv kaux Giduc duqv hingh. Giduc se benx ndaang nyei, ndaang jiex nyei qiex bun Tin-Hungh. Mbuo se duqv nzipc yiem naaic daaih, yaac kaux laaic nyungc ndaang nyei qiex Giduc bun mbuo haih duqv hingh. Liuz mbuo se benx dongh wuov ndaang nyei hung bun Giduc buov gengx Tin-Hungh. Hnangv naaic se gorngv mbuo mv benx ndaang nyei hung nor, mbuo benx zueiz nyei hung. Ndaang nyei hung bun Giduc longc, zueiz nyei hung nor bun mienv longc. Zueiz nyei hung naaiv hnangv naaic. Mbuo buatc taux ndaang nyei qiex se yietc nyungc hnangv, mbuo buov mingh fai mbuo zoux mingh benx yietc nyungc ndaang hnangv. Liuz bun sienx nyei mienh nor, bun duqv njoux nyei mienh nor benx ndaang nyei orqc. Liuz dongh buatc mv duqv njoux nyei mienh nor se benx zuqc mietc, haiz cong haic ninh mbuo. Yie buatc taux Wuonh Sen ninh gorngv taux sienx Ziouv nyei jauv hnangv ninh mbuo, ih jaax hnoi ninh maaih wuov internet nyei jauv camv, mbuo maaih Facebook, maaih TikTok hnangv naaic. Se gorngv mbuo gorngv taux sienx Ziouv nyei jauv ziouc maaih ndaang caux zueiz nyei orqc. Ndaang gorngv, O, meih tanh taux Giduc fai? Giduc benx ndaang nor, meih aengx gorngv mengh deix maah, yie oix hiuv. Naaic ninh haiz ngorc lorz deix benx ndaang nyei qiex. Bun taux dongh zuqc mietc nyei mienh naaiv, meih naaiv guangc ong guangc gux, mv hiuv leiz, mv hiuv en zingh nyei mienh, gan dongh wuov ganh guoqv nyei ziouv zienh sienx ei ninh mbuo. Yie mbuo mv hnangv mbuo lorqc, yie mbuo nor yie mbuo zaangc ong zaangc gux, yie mbuo hiuv en zingh. Naaiv se zueiz nyei bun taux ninh mbuo gorngv taux Giduc nyei fienx, zueiz nyei bun taux ninh mbuo. Mbuo yietv dorh yietc nyungc ndaang nyei qiex yangh buoz-ndoqv mingh nor, ndaang nyei nor tengx taux dongh zueiz nyei mienh nor ninh mbuo haiz laqv nzorng orqc. Naaiv yie buatc douh Ging-Sou longx haic, bun taux yie ganh hnangv naaic nor. Liuz nzutv zunv yie haiz wuov fin-saeng gorngv mbuo oix zuqc benx ndaang nyei qiex. Da'yietv ndaang nyei qiex bun Tin-Hungh, nyeic daaih nor ndaang nyei qiex bun maanc mienh. Naaiv longx haic. Yie duqv zipv Ziouv nyei waac longx haic. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng oc. Gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh oc fin-saeng. Hnangv nor tov dorh naaiv oc. Dorh naaiv haiz ndaang caux zueiz haaix nyungc gauh oix. Laengz zingh oc, laengz zingh Sen bun ziangh hoc. Yie ganh nor, haiz yie ganh nor, ka'lengc deix nyei orqc, yie ganh nor. Mv baac yie oix gorngv nangv nangv nyei hnangv. Ndaangc yie, fin-saeng gorngv deix i yiemc Ging-Sou daaih nor, yie jangx zuqc maaih yiemc, aengx maaih yiemc wuov, dongh yiem Matv^taai wuov, ninh gorngv, Tin-Hungh bun mba'hnoi ziouc bun kuv mienh caux mienh waaic mienh fih hnangv, yaac bun mbiungc yaac fih hnangv nyei wuov. Liuz yie jangx zuqc mv yiemc liuz aengx caux jienv ndaang nyei qiex orqc. Maiv gunv mbiungc fai maiv gunv mba'hnoi ziux fai caux jienv ndaang nyei qiex naaiv, Tin-Hungh zungv bun mingh taux yietc zungv baamh mienh nzengc. Mv baac yiem mbuo ganh ginv hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo haiz ndaang yaac ndaang nyei. Sienx Tin-Hungh mienh yaac haiz ndaang nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo haiz ndaang, mbuo nyei ndaang nor duqv, mbuo duqv ziangh maengc. Yie ganh hnangv naaic hnangv. Aengx fin-saeng aengx gorngv mv sienx Tin-Hungh nyei wuov bung orqc, ninh mbuo nyei ndaang nor oix zuqc daic. Naaiv Ging-Sou yaac hnangv naaiv gorngv nor, hnangv naaiv nor mbuo ganh caux jienv mienh lunx mienh orqc, mbuo haiz nor mbuo hiuv, mbuo ganh zuqc ginv. Mbuo ginv hec gau lorqc, ginv hec gau, mbuo ginv ndaang duqv maengc wuov bung hnangv. Mv baac ndaang zuqc daic wuov bung nor, ninh hnangv gaax ndaang gau haih baeng mbuo mingh wuov, ninh qorqv gau wuov, oix mingh gau wuov nyungc wuov bung wuov, ninh haih baeng mbuo mingh camv gau. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh dorh mbuo tengx mbuo orqc. Yie hnangv naaiv nangv nangv oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc, za'gengh laengz zingh dorh naaiv, yaac laengz zingh yietc zungv fin-saeng. Ih muonz nyei Ging-Sou gengh longx haic. Ging-Sou nor, haaix norm dorngx yaac longx, mv baac longx ziex nyungc nyei jauv bun mbuo za'gengh haiz yietc diuh gengh longx haic. Yie ganh nor, haiz duqv dongz ganh nyei hnyouv camv diuh. yiem 15 wuov joux, Ziouv nyei waac gorngv mbuo mouz laanh mienh sienx Ziouv daaih benx dongh wuov ndaang nyei yiem Ziouv Yesu. Yietc dauh yietc laanh sienx Ziouv nyei mienh yaac se fih hnangv. Ndaang naaic se mv zeiz gorngv, yie ganh hiuv duqv, bieqc hnyouv gorngv ndaang mv zeiz gorngv mbuo gorngv waac yaauc, gorngv waac mbuo kuv muangx, fai mbuo gorngv waac haiz mienh muangx haiz gaam, yie hnamv daaih mv zeiz. Gorngv waac yiem ndaang bun mienh buatc se nor, yiem mbuo nyei maengc duqv goiv yienc, hnamv mbuo ganh nyei nyiemc, mbuo ganh buatc, mangc buatc mbuo ganh, mbuo ganh nyiemc, yaac yiem cing-nzengc bun Ziouv. Liuz nor mienh haih hnomv duqv taux ndaang nor mienh oix hnomv. Se gorngv zueiz nor mienh oix hnomv mbuo duqv hiuv. Ziouv bun mbuo nyei maengc ziangh, mienh haih hnomv duqv buatc Ziouv fai? Liuz nor za'gengh buatc yiem naaiv norm baamh gen nor, aqc nyei. Yie duqv faaux yiem ga'ngaaic TikTok, YouTube nyei Face lorqc, maaih mienh caux yie mbuo gorngv waac camv, longx maaih, ciouv yaac maaih. Ninh mbuo gorngv waac ziqv mbuo yaac maaih nyei. Naaiv naaic buatc mbuo yiem, liuz nor, mbuo nyei ndaang nor hnamv daaih nor maaih, ninh mbuo mv juangc wuov nyungc qiex nor, haih butv hnangv doix-dekc nor. Liuz nor yie ganh haiz zong fin-saeng taan Ging-Sou daaih liuz nor, yiem 2026, yie oix tov Tin-Hungh bun yie ganh zieqv duqv. Mbuo mangc gaax, yiem yie nyei ndaang, yiem yie nyei maengc, ih hitv nyei ziangh hoc se haaix nyungc, se da'yietv diuh ganh naaic ganh. Liuz nor aengx maaih dongh mienh mangc jiex daaih liuz mienh se haiz Ziouv, mienh buatc Ziouv fai mbuo buatc mbuo ganh, naaiv haih gamh nziex haic. Liuz nor, yiem Tin-Hungh fai Ziouv ninh oix bun yie, bun nyei ndaang laaic yiem haaix, yiem horqc dorngh fai yiem mbuo zoux gong dorngx, yiem biauv nyuoz, jienv longc jiex, yiem Facebook, yiem ga'ngaaic internet nyei jauv. Liuz nor haiz aengx naaic taux ndo jienv mingh nor, se gorngv ih hnoi se benx nqa'haav laai wuov hnoi nor, mbuo bun mienh hnomv zuqc haaix nyungc wuov. Naaiv se yie ganh haiz longx haic. Nor laengz zingh fin-saeng dorh Ging-Sou daaih orn duqv yie ganh hnangv naaiv. Hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mbuo nyei hnyouv. Mbuo duqv Tin-Hungh bun sienx Tin-Hungh nyei mienh haaix dauh yaac maaih cong-mengh, tov Tin-Hungh ganh bun ninh nyei waac lorqc yiemc yiem mbuo nyei hnyouv, goiv biangh ziangh biouv bun mbuo haih yiem siang-hnyangx mingh, haih mbuo nyei qiex bun mienh buatc Ziouv. Laengz zingh. Hnangv nor, ih hitv norm ziangh hoc norm tov fin-saeng oix tengx mbuo mangc jienv gaax mienh muoz-doic fungx fienx daaih bun mbuo. Mienh, mbuo zipv deix fienx liuz nor, mbuo aengx daux gaux weic mienh muoz-doic. Fin-saeng gaengh koi maiv oc. Maaih mienh mborqv nzaangc daaih camv nyei, mv baac ih zanc yie mangc buatc nyei nor mv maaih mbu'ziex dauh. Ndau wuov, mbuo maaih phone nyei fai? Ndau wuov, hnangv dauh wuonh doz fin-saeng maaih điện thoại nyei saah? Wuonh doz fin-saeng koi jienv điện thoại nyei fai? Koi jienv phone nyei fai? Koi oc. Hnangv, tov fin-saeng tengx doqc oc, tov fin-saeng tengx doqc. Maaih camv laanh nyei lorqc. Nyei ih muonz naaiv ninh mv cuotv bun mbuo buatc nyei naaiv. Dongh wuov fin-saeng zorqv siou daaih naaiv biaa dauh naaiv fai? Zien-zien nor waac maaih ga'nyiec deix nyei, mv buatc fai? Meih buatc nyei fai? Orv, buatc nyei oc. Fin-saeng ganh tuix oc, yie zorqv daux deix yaac zeiz fin-saeng ganh tuix mangc gaax. Yie mangc mv buatc mi'aqv, zeiz yie mangc mv buatc. Ndaangc jiex maaih naaiv dorc yienx oc, yie laengz zingh camv oc. Meih mbuo yietc zungv kuv waac kuv fienx longx haic. Laengz zingh oc. Laengz zingh dorc yienx. Aengx maaih naaiv Jiem En fin-saeng oc. Baengh orn bun taux yietc zungv mienh lunx guanh yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Ziouv tengx jienv, tengx jienv nyei dongh mienh oc. Hnangv daaih ninh gorngv tov Ziouv tengx jienv yietc zungv lorqc. Liuz maaih dauh yiem Taiv-Guoqv nyei nzaangc, ninh nyei mbuox norm haaix, mv baac ninh fiev mingh. Zorqv yietv fin-saeng mbuo dauh dauh yietc zungv oc. Tov Ziouv ceix fuqv, ceix en, ceix baengh orn bun oc. Laengz zingh dorh liuz oc. Aengx maaih dauh Gorx Nyaanh yiem Việt Nam, tov Ziouv ceix fuqv bun mienh lunx guanh yiem dienx taaih oc. Laengz zingh gorx oc. Aengx maaih dauh yaac yiem fih hnangv nyei yiem Taiv-Guoqv, ninh nyei mbuox mv haih doqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv. Njiec ga'ndiev maaih dauh Naaiv orqc. Ninh gorngv laengz zingh mbuo, zeiz nyei, Nadin, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv aengx duqv buangh. Tov Ziouv ceix fuqv bun taux dauh dauh oc. Laengz zingh oc. Fih hnangv nyei tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Maaih dauh Fungx Guang, a'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih duqv buangh ziex dauh fin-saeng mbuo douc Ziouv nyei waac gengh longx gau. Tov Ziouv ceix en, ceix fuqv, ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh Fungx Guang oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun Fungx Guang. Dauh maaih Ziouc Muic Fin, Ziouc mienh heuc, mbuox heuc Fin. Longx hnyouv haic duqv ziex dauh fin-saeng mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac gengh orn hnyouv camv haic. Tov Ziouv ceix fuqv ziex dauh fin-saeng oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh dorc camv. Maaih ga'ndiev dauh Saan, dauh heuc Saan. Laengz zingh fin-saeng njaaux duqv longx caux tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo laanh laanh oc. Laengz zingh gorx nyei waac orn hnyouv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun gorx. Maaih dauh Gorx Nzuh, tov Ziouv nyei fuqv liouc njiec bun mienh lunx, yaac bun dauh dauh haih zieqv duqv Ziouv, maaih ndaang nyei maengc fongc horc ziec bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Laengz zingh Gorx Nzuh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv Gorx Nzuh. Maaih dauh Gau, dangc mienh, dangc Gau. Tov Ziouv ceix fuqv bun gorx caux dorc mbuo caux fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc. Maaih dauh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv mienh lunx fin-saeng mbuo oc. Dauh ninh mbuox heuc naaiv, yie mv haih doqc oc. Laengz zingh oc, laengz zingh gorx camv. Naaiv yiem Meiv Guoqv nyei ndau wuov mienh muoz, ndau wuov, leiz mienh mv haih doqc, ndau wuov longc deix ndau wuov hingh nzaangc beiv liuz nor gorngv Li nor, ndau wuov benx leiz mienh. Leiz mienh. Mbuo mingh yietc kang se maaih baengh orn mienh lunx yietc zungv oc. Laengz zingh wuov Gorx Guix orqc, yiem Baav Bung Maengx, Bắc Sơn deic-bung. Laengz zingh gorx oc. Liuz aengx mingh oc. Dongh jauv dauh Fungx Guang orqc, mv dauh ninh heuc mbuo daux gaux weic. Tov fin-saeng mbuo daux gaux weic bun yie oc. Yie yaac benx mienh lunx bieiv dorh mienh lunx nyei, mv baac yie mv cong-mengh. Hnangv daaih ninh gorngv mv maaih cong-mengh dorh mienh lunx hnangv haaix nor hiaangx faaux. Laengz zingh camv oc. Hnangv daaih ninh gorngv ninh yaac benx mienh lunx mienh nyei bieiv, mv baac ninh ganh cong-mengh mv gaux, ninh heuc mbuo daux gaux weic ninh, bun ninh maaih Ziouv cong-mengh, Ziouv ceix cong-mengh bun ninh haih dorh mienh lunx mienh orqc. Maaih mv dauh se Zingc Linh, se horqc saeng cuotv mingh doqc Ging-Sou yiem ndiev Naamh Bung Maengx, yie hiuv duqv ninh nyei benx youz. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh youz camv, Tin-Hungh ceix fuqv bun youz. Naaiv Wangc, naaiv hnamv daaih heuc dorc orqc. Laengz zingh fin-saeng nziex, laengz zingh fin-saeng ziex dauh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun, ceix fuqv ceix baengh orn bun oc. Yie yiem Laauh deic. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv Wangc Sefan. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, mingh oc. Laengz zingh Gorx Dingc. Yie tov buo dauh fin-saeng caux jienv i dauh doic tov daux gaux weic yie deix. Yie biauv nyuoz bun Ziouv korv-lienh yie mbuo hnyouv hnamv Tin-Hungh oc, yaac maaih qangx namx hnyouv oc. Hnangv daaih ninh gorngv ninh mbuo maaih qangx maaih namx hnyouv mi'aqv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Ninh oix heuc mbuo daux gaux weic ninh mbuo biauv zong hmuangv doic jorm hnyouv yiem Ziouv, maiv dungx maaih namx hnyouv. Ninh nyei eix leiz Ziouv Gorx Dingc. Mv dauh heuc Bau oc, Bau fai Baaux, hnamv daaih heuc Baaux lorqc. Zeiz nyei fai? Dangh Bau, Dangh Bau, Bau. Ninh gorngv zeiz nyei, ok, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Gorngv zeiz nyei, hnamv daaih zeiz nyei mbuo benx ndaangc nyei. Hnamv daaih Gorx Baaux fai orqc? Liuz fai? Maaih jangx mbuo mingh wuov deix. Ok, laengz zingh, laengz zingh zungv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng tengx mbuo duqv mangc yaac duqv zipv mienh muoz-doic nyei fienx. Ih muonz nor, mienh heuc mbuo, tov mbuo tengx daux gaux nor se maaih zuqc nyei oc. Mv baac nor, dangh tov dorh naaiv aqv, dorh naaiv tengx daux gaux oc. Daux gaux bun mbuo nyei mienh muoz-doic nyei fienx, yaac daux gaux bun mbuo nyei guanh, daux gaux bun Li. Tov daux gaux weic jienv yie. Yie nor, yie hnamv daaih aengx yietc i norm leiz-baaix nor, yie oix zuqc lorz mbenc jienv ganh nor, dangh zueiz hec nyim sieqv dorn mv daaih aqv. Nyei norm leiz-baaix jomc nor, yie heuc nyim sieqv dorn daaih caux yie mbuo yiem mv jiex. Liuz nor, daux gaux jienv bun nyim sieqv dorn, norm hlaax nyieqc jomc ninh faaux naaiv caux yie mbuo yiem naaiv. Liuz nor, tov daux gaux dingh, daux gaux bun wuonh doz fin-saeng mbuo nyei fu'jueiv guei sen mbuo. Ih nzunc nor nzuonx jiex mbong nor namx haic oc, namx haic fin-saeng aac. Nor, fin-saeng mbuo maaih deix fai? Naaic dien wuov, guei sen fin-saeng nzuonx wuov jiex, ga'bangh nzuonx wuov jiex wuov, ga'naaiv mba'lom. Da'jiex fu'jueiv nzuonx fai, ih hnangv zuqc nzuonx fai, fai mbuo ganh nzuonx? Zingh fin-saeng naaic oc, se nyim sieqv dorn nor aengx i norm leiz-baaix ninh, ih zanc ninh yiem jienv Hà Nội liuz, zuov yie mingh wuov Singx Bou Vuoqc liuz nzuonx nor, jongc jauv nzuonx oc. Gorngv se ganh youz jiex mbong, youz jiex. Saeng aac, hnoi naaic guei sen fin-saeng gorngv, o, ngaamv ndaam baeqc gorngv ngung dingh ngung deix nor, haih haeqv mienh nyei nyungc waac. Ngung dingh ngung deix muonz ga'haengx beqv duqv zanc haic. Fin-saeng mbuo maaih haaix nyungc tipv deix nyei fai njiec nqa'haav? Maaih oc, yie maaih. Hnangv nor dorh naaiv aqv, tov dorh naaiv daux gaux mienh muoz-doic, daux gaux mbuo nyei ziangh hoc hnamv daaih mbuo dingh njiec mbuo naaiv oc. Ok. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux orqc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei dauh kaux nyei Ziouv, yie mbuo tov norm ziangh hoc daux gaux taux yie mbuo ganh nyei mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih, maaih laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo ih muonz duqv buangh doic, duqv haiz Ziouv nyei waac bun yie mbuo hiuv taux Ziouv gauh camv taux ih muonz, bun yie mbuo haih hiuv duqv yangh jienv Ziouv nyei jauv yiem ndaangc nyei jauv mingh, yaac bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei ndaang yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv meih ganh mv bun yie mbuo haih muangx hnangv, mv baac bun Ziouv nyei waac mingh taux yie mbuo ganh nyei maengc, taux dauh dauh nyei maengc, mienh camv yiem naaiv muangx jienv ih muonz. Ziouv aac, aengx maaih ziex dauh mienh muoz-doic, ninh mbuo bun fienx daaih gorngv ninh mbuo nyei hmuangv doic fai ziemx zuqc Ziouv dorh yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz. Yie mbuo hiuv duqv yie mbuo ganh yaac caux jienv mienh muoz-doic camv nyei oix tov meih, tov Ziouv ganh tengx dorh yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih maaih hnyouv qaqv, maaih ziangh hoc, yaac maaih cong-mengh yiem yie mbuo nyei maengc, yiem Ziouv daaih, maaih fu-sux Ziouv yiem yie mbuo ganh nyei maengc, yaac aengx caux jienv gorx fai mbuo gorngv ninh benx yietc dauh benx mienh lunx bieiv, ninh yaac oix tov Ziouv tipv cong-mengh tipv qaqv bun ninh haih maaih hnyouv qaqv dorh mienh lunx mienh yiem ninh nyei dorngx. Tov Ziouv meih ganh caux ninh dongh yiem yaac ceix fuqv bun ninh, yaac caux jienv ninh mbuo nyei mienh muoz-doic yiem ninh mbuo nyei dorngx oc. Ziouv aac, yie mbuo tov bangc meih. Yaac aengx daux gaux weic jienv mienh lunx mienh yiem camv bung, camv norm dorngx, camv norm guoqv nyei, ninh mbuo maaih ninh mbuo ganh nyei daux gaux caux meih. Tov Ziouv meih ganh hiuv duqv ninh mbuo nyei maengc nzengc, yaac tov Ziouv meih ganh ceix fuqv bun njiec taux dauh dauh mienh lunx mienh caux mienh muoz-doic yietc zungv oc. Ziouv aac, aengx jangx taux yie mbuo ganh nyei guanh, jangx taux Li, ih muonz ninh duqv daaih caux yie mbuo, mv baac tov Ziouv meih ganh dorh jauv ninh, ninh nyei maengc, ninh nyei ziangh maengc bun ninh, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec taux ninh nyei maengc, taux ninh nyei hmuangv doic. Maiv gunv gorngv ninh yiem wuov jiex laangz, yiem wuov jiex mbong benx ziex nyungc nyei fai, tov Ziouv meih ganh ceix fuqv njiec taux ninh mbuo nyei hmuangv doic oc. Yaac daux gaux weic Wuonh Sen, ninh hnamv jienv ninh norm hlaax zomc nor ninh caux jienv ninh nyei m'sieqv dorn caux ninh nyei hmuangv doic haih duqv buangh doic. Tov Ziouv meih ganh mbenc yaac dorh jienv ninh mbuo bun norm qangx za'gengh longc jienv nyei nor, bun ninh mbuo maaih norm qangx yiem Ziouv meih daaih, bun ninh mbuo haih gapv hnyouv daaih yaac jorm hnyouv nyei yaac duqv ziou tongx doic yiem norm qangx. Tov Ziouv meih ganh dorh. Yaac jangx taux Wuonh Douz fin-saeng caux jienv Guei Sen fin-saeng dongh maaih fu'jueiv faix nyei, tov Ziouv meih ganh dorh mv deix fu'jueiv bun ninh mbuo haih maaih ninh mbuo nyei sin wangc siangx, yaac caux jienv benx fin-saeng mbuo nyei sieqv dorn bun ninh mbuo haih maaih qaqv dorh jienv ninh mbuo nyei fu'jueiv haih hlo jienv faaux yaac duqv fu-sux jienv Ziouv mingh. Yie mbuo laengz zingh ih muonz longx haic nyei qangx bun yie mbuo haih duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih yaac ih muonz yie mbuo dingh njiec ndongc naaiv nor, tov Ziouv meih ganh ziux goux jienv yie mbuo dauh dauh bun yie mbuo maaih baengh orn yiem yie mbuo nyei dorngx, bun yie mbuo haih bueix duqv njormh yiem ih muonz yaac taux caux jienv mienh muoz-doic dauh dauh yietc zungv yiem naaiv. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Muonz Ging-Sou yaac yaauc nyei, mbuo yietc zungv daaih lamh nzoih janx taux Li duqv daaih hnangv. Ninh mv baac se longx nyei, diex norm leiz-baaix mbuo cingx daaih buangh doic. Hnangv nor se mbuo bye bye mienh muoz oc, mbuo dingh njiec naaiv, laengz zingh Tin-Hungh. Bye bye oc. Bye bye.